Hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ pui chehˇ tehꞈ k'oˆ leh, a sheh k'a muiˬ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'a chehˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o ha lehˬ ve tehꞈ, k'a muiˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'a leh chiˇ mvuh peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ 40 nyi 40 haˉ heh puiˉ hk'aw lo caˇ tuˬ ce chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, meuꞈ ve yawˇ geh gaˬ la ve pa taw leh, neˇ laˬ leh yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Haˉ pui shiˍ yuˬ leh hkaoˍmonˇ te caˇ le, nawˬ maˇ suh te ve awˬ lawn k'o nawˬ meuꞈ jaˇ-oˬ ve pa taw leh tehꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ neˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, neˇ kuˉ peuˬ le, ngaˬ te caˇ hkawˇ maˇ nawˇ k'oˆ ma, suh la tuˬ law ma, neˇ haˉ pui shiˍ awˬ chi ceˇ uiˍ leh teˇ shiˍ hpfuhˆ ce-a. Hkaoˍmonˇ lonˉ te tehꞈ leh hk'a chehˇ zuhˆ va maˇ k'oˆ mehˍ le Yeˍsuˆ. Neˇ htaꞈ Saˍtanˍ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Caˇ tuˬ ve maˇ heˆ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ tuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ piˇ. G'uiˬsha ve nyi ma pui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ pa taw leh chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ hk'awꞈ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo a yiˉ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui teꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui teꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon le, ngaˬ hui teꞈ chehˇ tuˬ, ngaˬ hui teꞈ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o leh, aˬ meuꞈ hpehˇ law k'o awˬ g'aꞈ taˇ caˇ hkaoˍ shehˇ g'aꞈ taˇ caˇ k'oˆ ve mehˆ mehˍ laˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ g'a ve, a yiˉ uiˍ jaˇ ve teꞈ chehˇ hpehꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ le. Ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ laiˉ g'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Caˇ tuˬ ve a ceh tiˉ a yeˇ te k'ai leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te ve ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Yaꞈ nyi g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ tuˬ ve, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ tuˬ ve, nawˬ geh lawˬ hkawˉ tuˬ ve maˇ keunˍ ve venˇbaˆ yaˇ htaꞈ nawˬ hpanˍ taˍ laˇ ve pa taw, nawˬ haꞈ jaˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ venˇbaˆ yaˇ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ leh ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a na g'a leh haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh, nawˬ ve awˬ yaˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ maˇ dawˇ lawˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ tuˬ awˬ pon nawˬ heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve hk'e Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na a yiˉ uiˍ jaˇ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui yehˇ g'a tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ naˍ paw htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ taw peuˬ teˇ taw Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ dawˇ peuˬ teˇ dawˇ dawˇ nyi laˬ chehˇ ve le. Leh yaꞈ sheh ngaˬ hui teˇ caꞈ awˬ ประธาน kaꞈ paˍ kaꞈ ve, awˬ lawn sha taˇ hto laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Chi ve teˇ ha pa awˬ hk'e leh, haꞈ ve ha pa tehꞈ oˇ hk'e shawˍ ve le. Chi pa taw leh haꞈ ve k'oˆ ve chi a yiˉ uiˍ ve tehꞈ ngaˬ hui cawˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve. Hk'e law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi laˬ chehˇ ve awˬ hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ, liꞈ tawˆ k'ai ve liꞈ, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ, heh puiˉ hk'aw liꞈ te laˇ leh yaꞈ nyi bon maˍ ve liꞈ, bon maˍ ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ law k'o, bon maˍ ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn nyiˇ lawn ceh cawˬ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ chi awˬ hk'aw a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn nyiˇ lawn chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ leh, k'oˆ ve k'o, k'oˆ ve law k'o, na yuˬ ve leh haꞈ ve k'oˆ ve chi ve nyiˇ maˬ. Bon maˍ ve liꞈ chi awˬ hk'aw a yiˉ uiˍ, na yuˬ leh haꞈ ve k'oˆ ve chi ve teˇ ha pa awˬ haꞈ ve ha pa leh le. Na yuˬ leh haꞈ ve k'oˆ ve chi ve nyiˇ maˬ a yiˉ uiˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e law k'o awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, na yuˬ leh haꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve law le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ shiˍ tawˆ la piˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ paˍ uiˍ g'a suh cawˇ ve G'uiˬsha ponˬ piˇ ve, yawˬ ehˉ tiˉ pehˍ ve, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ te ve, Yeˍsuˆ g'a suh tuˬ ve awˬ heˆ oˇ kaˬ lo tawˆ la leh te piˇ ve pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a tawˆ la ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a tawˆ la ve pa taw leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ leuˆ yuˬ leh ngaˬ ve chaw ceuˬ k'oˆ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha oˇ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te oˉ k'oˍ pui cawˇ le. Hk'aˬ hk'e te oˉ k'oˍ pui tuˬ ve le. Hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le. G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui chehˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ awˬ hk'aw, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ le, paw hkuˇ sheh k'ai paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te sheh k'ai cawˇ ve oˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ve hk'aw G'uiˬsha awˬ hk'aˇ maˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Paw hkuˇ sheh k'ai paˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve chaw ceuˬ htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. G'uiˬsha ve chaw ceuˬ g'a daꞈ kehˬ cawˇ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve pa taw leh, peuˬ-oˬ pehˇ-oˬ chi hk'e ce yoˬ. สบาย สบาย a shu yawˇ hk'aw yaˇ hk'aw chehˇ geuˆ a taˍ leh hk'aˬ hk'e te geuˆ kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ juˇ loꞈ la leh, ponˬ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ, ponˬ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ la tuˬ ve G'uiˬsha chi heuˆ gaˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve k'o, awˬ lawn k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha yawˇ shiˍ tawˆ la sheh tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aw hk'e te ve le. Aˉ po k'o bon yehˬ awˬ k'aw ji cawˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a haˉ ve hk'a chehˇ ve chaw awˬ moˍ G'uiˬsha pehˬ piˇ a ve hk'aˇ suh leh chaw ceuˬ hk'aˇ suh mehˆ hpfuhˇ bon yehˬ hpawˇ teˇ g'aˇ hpfuhˆ ve, aˉ po k'o bon yehˬ hpawˇ teˇ g'aˇ hpfuhˆ ve k'o, hk'awꞈ nawˉ k'o hk'e leh, oˇ ve pa k'awꞈ nyi lonˉ g'a hpehˇ baˬ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, g'uˇ suhˍ pawˆ G'uiˬsha ceh g'a nyi a ve, G'uiˬsha piˇ ve awˬ liˇ, G'uiˬsha piˇ ve awˬ heˆ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui mui a leh ca k'awꞈ g'aꞈ dawˇ nyi law k'o, aˉ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'e leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ G'uiˬsha shiˍ tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ a loꞈ e tuˬ ve k'o, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chaw ceuˬ suhˍ ceuˬ hiˉ ceuˬ cawˬ ve oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw, awˬ haiˬ te ve, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaꞈ chiˆ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve venˇbaˆ htoꞈ ve pa taw leh mvuhˇmiˬ oˇ ve teˇ taw G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ca bawˇ yuˬ e tuˬ ve tawˆ la chehˇ ve k'o, chi hk'e law k'o hk'e leh a, oˇ kaˬ lo chehˇ ve mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Mvuhˇ ve chaw mvuhˇ ve teˇ moˍ laˬ laˇ k'o hk'e leh, ngaˬ huiˉ ma ve yehˬ htaꞈ ca veh la tuˬ ve, ngaˬ huiˉ ma ve awˬ ti ca veh la tuˬ ve k'oˆ ve a pa taw leh, maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ kaꞈ mvuhˇ hehˆ puiˉ hk'aw chi htaˇ kaꞈ ca vaˇ loꞈ e cawˇ ve k'oˆ ma. Awˬ tehˬ tehˬ k'o le, hehˆ puiˉ hk'aw htaˇ kaꞈ ca vaˇ loꞈ e cawˇ ve, hehˆ puiˉ hk'aw htaˇ kaꞈ ca dawˆ loꞈ e cawˇ ve k'o, oˇ hk'e te law k'o chaw yawˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ maˇ ca veh la law. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw chehˇ ve, chaw lonˉ teˇ hpaˍ chehˇ ve le, kawˆ lawꞈ lawꞈ ve chaw g'aˇ hehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ ve k'oˆ ve a, ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve awˬ lawn k'o, chaw jaˆ 12 g'aˇ hpehˇ peuˬ leh ca jaˆ nyi ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hoˆ, 10 g'aˇ k'o taˇ ca bawˆ e cawˇ. Nawˬ hui ca bawˆ e k'o suh ve ceh yoˬ k'oˆ ve. Nawˬ hui lehˬ co paˇ loꞈ e k'o leh, nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ shu ceˬ shu hpfuhˆ k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'e le awˬ lawn k'o cawˇ ve nawˬ hui ca g'a tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve. Hk'e k'o, chaw jaˆ 12 g'aˇ k'awꞈ la ve awˬ hk'aw 10 g'aˇ chaw chi hk'e k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ pa taw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw chi hk'e cawˬ ve k'o, chi pa taw chaw chi ve teˇ hpaˍ cawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw laˬ leh yawˇ ca bawˆ yuˬ la tuˬ ve tehꞈ yawˇ shiˍ chehˇ ve, mvuhˇ kaˬ lo ceh laˬ htaˇ kaꞈ yawˇ ca loˍ vaˇ e cawˇ ve k'o, chi hk'e law k'o mvuhˇ kaˬ lo chehˇ htaˇ ceh kaꞈ ca loˍ vaˇ la tuˬ ve awˬ kawˆ ve a. Hk'e k'o G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ chehˇ tcuh ve chaw hk'aˬ hk'e te cawˇ le k'oˆ law k'o, hk'e hk'awꞈ paˇ awˬ k'o bon yehˬ paˇ hpfuhˆ leh mehˆ hpfuhˆ k'o oˇ awˬ baˬ paˇ hpfuhˆ peuˬ a cawˇ k'o le. Nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ paˇ teˇ geh ceh daꞈ k'o hk'e leh a, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ law le. G'uˇ suhˍ paˇ teˇ nyi a k'o, yaꞈ nyi ceuˬ kaꞈ ngaˬ k'oˆ chehˇ le, maˇ maw maˇ maw k'o teˇ pawˆ k'oˆ chehˇ ve dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ. Ngaˬ baˬ k'oꞈ e hk'aˆ chehˇ ve le, chi beuꞈ suhˍ-oˬ, oˇ ve awˬ shaˍ paˍ ceh teˇ leuˉ k'oˆ gaˇ ve naˉ, ngaˬ hui ponˇ htaˇ k'o paw liꞈ aˉ tehˉ k'oˆ ve le, aˉ tehˉ. Oˇ maˬ mvuhˇmiˬ paˇ shaˍ bawˆ e leh, shaˍ shaw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw yehˬ miˉ tawˍ laˬ ve ceh k'o, po htoˇ ci ceˇ ci ceˇ nawˬ hk'e te laˬ laˇ ve chaw ca mui maˇ hpehꞈ-o kawˆ ve, k'awꞈ tu hpaw e leh mvuhˇ hawˉ yawˇ awˬ shaˍ paˍ geh k'ai ve le. Yawˇ awˬ shaˍ paˍ geh awˬ gaˬ ve mvuhˇ, yawˇ awˬ shaˍ paˍ geh gaˬ leh teˇ geh mvuhˇ mui a ve, po htoˇ mvuhˇ mui kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ laˬ chehˇ sheˍ ceh k'o, a lo ca dawˇ maˇ tawˆ-o kawˆ ve. Hk'e te leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, aˉ hpaˇ hk'awˇ leh le, taˇ kawˆ. Teˇ g'aˇ teˇ paˉ hpfuhˆ a taˍ nawˬ kaꞈ naˆ oˇ paˉ htawˇ mawˬ a taˍ ngaˬ kaꞈ teˇ paˉ htawˇ mawˬ a leh peuˇ hk'awꞈ nawˉ htiˍ daꞈ naˆ oˇ hk'e te k'o peuˇ laˬ k'o nyiˇ hk'awˇ gaˬ k'o g'aˇ ve yoˬ k'oˆ ve ceh k'o, hk'e te leh awˬ shaˍ paˍ peuˇ naˆ htaw caˍ leh yehˬ miˉ tawˍ laˬ paˇ hk'ai mawˬ a ve naˉ, te yehˬ miˉ tawˍ chaw laˬ laˬ leh a, oˇ yawˇ maˇ mui a kuiˬ maˇ k'awꞈ loꞈ la le, awˬ na ceh k'awꞈ te teˇ hpawˇ k'awꞈ k'ai a laˇ leh a, yawˇ maˇ ponˬ laˇ leh, awˬ shaˍ paˍ chaw yawˇ aˉ hpaˇ nyi a nyi ve chaw, taˇ kawˆ k'oˆ laˇ ve chaw maˇ mawˬ ceh k'o, le hk'awꞈ nawˉ cheuˬ daꞈ ve hk'awꞈ nawˉ beuˆ daꞈ leh teˇ g'aˇ teˇ paˉ mawˬ ve chaw, taˇ kawˆ k'oˆ laˇ ve awˬ yehˬ miˉ tawˍ k'awꞈ ponˬ laˇ leh chaw yawˇ aˉ hpaˇ k'awꞈ nyi a nyi ve maˇ mawˬ ceh k'o, chaw mui a law k'o suhˆ ceh hk'oˆ taˆ e leh, taˇ kawˆ k'oˆ laˇ ve, nyi g'a vaˇ k'o g'a tuˬ k'oˆ laˇ ve chaw, yawˇ aˉ hpaˇ chaw cawˇ suhˆ ceh taˆ chehˇ awˬ lawn ceh k'o yawˇ cawˬ hk'ai caˍ ve le vaˇ tuˬ te ve. Oˇ gaˇ ve hk'awꞈ nawˉ paˇ ceh daꞈ k'o maˇ kawˆ ve le, awˬ kaˬ leh hk'awꞈ nawˉ laˬ tuˬ k'o nawˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ nyi a law, ngaˬ paˇ nyi a law k'o nyi ma uiˍ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ yawˇ ve chaw ceuˬ chi a, 12 chaw ceuˬ ve chaw hk'awꞈ nawˉ paˇ ceh daꞈ leh mehˆ hpfuhˇ chaw oˇ awˬ baˬ paˇ hpfuhˇ a cawˇ hk'e k'o caˇ paˍ laˬ leh ca dawˆ la kaꞈ yawˇ mawˬ law le. Vaˇ g'aˇ ve law hk'e k'o faˍ law, oˇ caˇ paˍ laˬ law mehˍ, awˬ chi paˇ ve teˇ moˍ chaw paˇ g'a ga law mehˍ, chaw paˇ laˬ law mehˍ k'oˆ leh hk'e te vaˇ hpehꞈ ve law. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e te ce leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a maˇ heˆ mehˍ. Mehˆ hpfuhˇ awˬ hk'e leh bon yehˬ paˇ teˇ hpfuhˆ k'oˆ ve oˇ k'aw ji bon yehˬ aˉ po k'o ehˉ paˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'e le oˇ hpehˇ baˬ taꞈ pa k'o nyi paˇ hk'aˬ hk'e k'ai g'a yaꞈ piˇ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha oˇ hk'e te chehˇ tcuh ve. K'oˆ gaˇ ve a, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha maˍ piˇ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e le. Nawˬ hk'aˇ nawˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ a leh hk'awꞈ nawˉ paˇ hk'aˬ hk'e te faˍ kaꞈ faˍ, G'uiˬsha maˇ ga laˇ law k'o nawˬ hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Chi a pa taw leh nawˬ te tuˬ loˍ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui ve mehˆ shiˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nyi a leh g'aˇ va leh G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e te maˍ piˇ chehˇ ve. Chi a pa taw leh a, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ mehˍ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi a leh g'aˇ va tuˬ loˍ ve, caˇ paˍ taˇ kawˆ. Caˇ paˍ maˇ te luˬ g'a k'oˆ ve lehˬ mehˆ leh ca te luˬ g'a ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ caˇ paˍ kehˉ uiˍ ve G'uiˬsha k'oˆ ve ngaˬ hui maˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui chiˇ nyi a leh yawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai chehˇ law k'o G'uiˬsha ga laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ laˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha chi chi hk'e te hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve k'o, oˇ ve oˉ k'oˍ pui ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, k'awꞈ caˉ leh heh puiˉ hk'aw liꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'ai chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Taˇ vaˇ k'o moˍ hkuiˉ daw, taˇ hkuiˇ k'o aˬ miˍ hkuiˉ daw te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nyi haꞈ shaˉ leh shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ chehˇ ve. Moˍ hkuiˉ daw tu laˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ mawˇ g'awˇ doˆ leh moˍ hkuiˉ daw hk'aˇ suh k'ai ve. Moˍ hkuiˉ daw leh jehˇ a laˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ oˇ kaˬ lo jehˇ leh, a po k'o te leh chehˇ ve. Hk'aˬ mawˇ jehˇ a laˇ k'o, moˍ oˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˇ kaˬ lo oˇ mawˇ g'a jehˇ ve. Moˍ oˇ ve leh hk'aˬ tu a laˇ oˬ le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ teˇ hkui tiˉ mawˇ g'a g'awˇ doˆ leh moˍ hk'aˇ suh g'a k'ai ve. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ chehˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ve chaw ceuˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ k'ai tuˬ loˍ ve mehˍ tehꞈ, G'uiˬsha chi chi hk'e te hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve k'o, hk'e law k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha shiˍ yuˬ laˇ sheh yuˬ laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui g'aˇ va leh k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve teˇ htaˇ G'uiˬsha caˍ piˇ taw piˇ, G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ piˇ, G'uiˬsha ga piˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve leh, bon maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh a shaꞈ 20 hk'awꞈ taˍ ve chaw hk'a peuˬ suh peuˬ a ve pa taw, yaˇ nehˬ yaˇ nu tiˉ k'awꞈ leuˉ leh yaˇ nehˬ yaˇ nu k'awꞈ g'uiˬ la leh, chaw mawˇ awˬ ta taˆ laˇ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e tuˬ ve chi htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ leuˉ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha haꞈ maˇ leuˉ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˉ nawꞈ nehˆ oˉ k'oˍ hk'aw cawˬ tuˬ awˬ pon, Moˉseˍ chi nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ bon maˍ ve k'o, เฉลยธรรมบัญญัติ เฉลย k'oˆ ve chaw, cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˍ laˇ ve le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha Moˉseˍ cuˇ leh k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ a yiˇ te tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ leuˉ tuˬ loˍ ve tehꞈ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ k'awꞈ tu la ve k'awꞈ g'uiˬ la ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ leh chaw mawˇ ta taˆ la ve teˇ hpaˍ maˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ nyi k'ai leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ hk'e ceh ceh a yiˇ uiˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ lo, Moˉseˍ k'oˆ ve, Oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ ngaˬ piˇ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi le, zuhꞈ htaˇ, mui htaˇ, caˇ htaˇ, dawˬ htaˇ, k'ai htaˇ, hk'aˬ hk'e htaˇ k'oˆ ve, oˇ ve te leh, naˍ k'aˍ pui a bvuhꞈ nehˉ, aˉ poꞈ meh meuˇ awˬ bvuhꞈ nehˉ, oˇ jeˬ miˉ hpehꞈ taˍ meuꞈ hpehꞈ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a leh htawˆ nehˉ a bvuhꞈ nehˉ k'o, G'uiˬsha chi chi taw taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ chehˇ ve k'o, Moˉseˍ htaꞈ te leh hk'e k'o, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve a yiˇ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha maˇ k'oˆ mehˍ leh Moˉseˍ htaꞈ, yaꞈ hk'aˇ maˇ te cawˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ k'oˆ Moˉseˍ htaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ ve chaw ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ nehˬ yaˇ nu k'awꞈ g'uiˬ la ve htaꞈ a k'a muiˬ hkawˇ g'aˇ hteꞈ k'a puiˉ tuˬ ve maˍ piˇ a maˇ k'oˆ sheˍ mehˍ. G'uiˬsha a yiˇ uiˍ jaˇ ve chaw awˬ liˇ tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ na yuˬ tuˬ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ve htaꞈ shiˍ tuˬ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ve htaꞈ maˇ te yaꞈ tuˬ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ve htaꞈ k'uˉ tiˍ yaꞈ tuˬ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ve htaꞈ vawˆ tiˍ yaꞈ tuˬ ve, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ yehˇ leh yaˇ nehˬ yaˇ nu htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ piˇ chehˇ ve k'o, taˇ leuˉ mehˍ. Yaꞈ nyi nawˬ hui loꞈ e tuˬ ve mvuhˇmiˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw, chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ na ve pa taw, chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ yonˍ ve pa taw, ngaˬ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, ngaˬ htaꞈ maˇ yonˍ ve pa taw suh peuˬ. Nawˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu htaꞈ loꞈ e tcuh laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ e htaˇ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ taˇ leuˉ mehˍ. Ngaˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ te mehˍ. Ngaˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ taˇ chiˇ baˬ mehˍ. Le, Yawˇshuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ, laꞈ sha taˇ k'ai, laꞈ mehˍ taˇ k'ai k'oˆ ve. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hteˇ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ. Oˇ hk'e te ve law k'o, nawˬ hkuiˉ piˍ hk'a ciˍ leh naˆ keu kuiˬ teˇ kaˬ le le nawˬ mawˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ haꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hk'a te ve teˇ ceuˬ le le uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ve nawˬ laꞈ sha laꞈ mehˍ maˇ k'ai leh hteˇ k'ai law k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ve nawˬ laꞈ sha laꞈ mehˍ maˇ k'ai leh hteˇ k'ai law k'o, chi pa taw leh, bon maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ jaˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu htaꞈ Moˉseˍ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve hk'aw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ เชื่อฟัง. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ nehˬ yaˇ nu-oˬ, leh nawˬ pa loꞈ e suh peuˬ mehˍ maˇ na yuˬ leh, nawˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ e teˇ htaˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw gaˬ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ na yuˬ mehˍ. Nawˬ hui awˬ pa awˬ e hk'e le maˇ g'a suh baˬ e tuˬ ve, nawˬ hui awˬ pa awˬ e hk'e le awˬ bon naꞈ ve maˇ g'a leh suh baˬ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ yuˬ tiˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, chi ve teˇ pawˆ Moˉseˍ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ chehˇ ve, na yuˬ mehˍ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ taˇ chiˇ baˬ mehˍ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ a yiˇ te mehˍ tehꞈ Moˉseˍ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ k'uˉ tiˍ yuˬ tiˍ tuˬ ve chaw, nawˬ ve G'uiˬsha nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a geh g'a haꞈ ve mehˍ. G'uiˬsha nawˬ awˬ tehˬ awˬ na g'a haꞈ ve mehˍ. Haꞈ guiˇ ve maˇ hpehꞈ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma luˬ tuˬ cawˬ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve laˍ zaˍ vaꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ e laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Yawˇ hui g'aˇ leh yawˇ hui awˬ ti G'uiˬsha piˇ a ve g'a laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e G'uiˬsha leuˆ leh teˇ hkui teˇ hkui shaˉ hoꞈ awˬ kaˍ nu ve oˉ k'oˍ, awˬ kaˍ nu ve awˬ liˇ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ te k'ai ve pa taw, G'uiˬsha ciˍ yaˍ ve, G'uiˬsha fawˉ mehˍ ve teˇ hkui teˇ hkui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a hkanˍ ve ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ. Na yuˬ mehˍ, taˇ chiˇ baˬ mehˍ k'oˆ a ve maˇ na ve pa taw leh, teˇ hkui teˇ hkui le shu bawˆ la ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, luˬ ve sheˆ ve fawˉ ve mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui maˇ yuˬ tiˍ maˇ vawˆ tiˍ pa taw, hk'e k'o G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ tiˍ g'a tuˬ, yuˬ tiˍ g'a tuˬ chi hk'e le, G'uiˬsha g'a haꞈ ve k'oˆ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi ve teˇ ha pa haꞈ ve awˬ lawn k'oˆ ve pa taw leh le, Nawˬ ngaˬ hui haꞈ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e k'ai hk'aˬ hk'e ceh k'ai kaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ chaw awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve k'oˆ ve chi, nawˬ hui awˬ e hpehꞈ ve awˬ pa hpehꞈ ve nawˬ hui ve yaˇ nawˬ hui haꞈ ve nawˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui awˬ e hpehꞈ ve, nawˬ hui awˬ pfuhˍ hpehꞈ ve, nawˬ hui awˬ pi hpehꞈ ve, nawˬ hui ve awˬ hawehꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ ve nawˬ ngaˬ hui maˇ ve nyi ma hk'aw nawˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve k'oˆ ve law k'o awˬ tehˬ awˬ na nyi ma hk'aw haꞈ tawˆ la ve chi hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Htiꞈ faˉ ve hpu htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ awˬ haiˬ ca laˇ-o g'a hkaˆ tawˆ la leh g'a piˇ a ve. Yaꞈ shu yawˇ hk'aw yawˇ vuiˬ caˇ maˇ haˆ ve kaꞈ awˬ haiˬ, awˬ paˇ chaw paˇ awˬ paˇ cawˬ leh caw shehˆ caw te laˇ k'o le, tawˇ caw yaw laˇ k'o k'aˉ ve haꞈ ve awˬ leh meuˇ k'o hkui leuˆ hkui leuˆ hpeuꞈ tawˆ leh leh g'a piˇ k'o haꞈ ve a pa taw leh nawˬ vuiˬ caˇ maˇ haˆ kaꞈ piˇ ve awˬ haiˬ nawˬ haꞈ ve law le. Nawˬ yaˇ nawˬ haꞈ ve a pa taw leh nawˬ yehˇ cawˇ kaꞈ nawˬ yaˇ loˍ ve nawˬ mawˬ laˇ law k'o chi te cawˇ ve law, yaˇ awˬ pon lo dawˇ laˇ k'o nawˬ yaˇ piˇ ve k'o nawˬ haꞈ ve a pa taw leh le, nawˬ te g'a ve. Chi a pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ a ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e cawˬ ve te maˇ g'a k'oˆ ve meh, nawˬ haꞈ ve a pa taw leh nawˬ te g'a ve k'o. Chi a pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ tiˍ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon, Moˉseˍ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ le, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ. Oˇ hk'e te ve law k'o, nawˬ hui loꞈ e kuiˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw nawˬ hui chehˇ ve teˇ htaˇ, nawˬ hui te ve teˇ ceuˬ le le uiˍ la mvuh la tuˬ, nawˬ hui G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ tuˬ yoˬ, nawˬ hui G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ tehꞈ, Moˉseˍ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te tuˬ loˍ ve, chi hk'e te law k'o, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon, G'uiˬsha piˇ laˇ ve ka tiꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ le le chi, ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ, ngaˬ huiˉ ma ve yehˬ k'a, ngaˬ huiˉ ma ve chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ ve ngaˬ huiˉ ma g'aˇ hteꞈ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ veuˇ daꞈ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui paˇ lo g'aˇ hteꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Moˉseˍ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh hk'a dehꞈ vawˆ tiꞈ, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ taˇ peuˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha taˇ haꞈ tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Moˉseˍ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve G'uiˬsha ve chaw ceuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hpehꞈ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yeˇ te chehˇ-aw laˇ. Liꞈ hpu maˇ g'a g'aw ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ha maˇ g'a nyi ve k'o maˇ hpehꞈ le. Liꞈ hpu maˇ g'a g'aw ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Awˬ chawˇ naꞈ uˉ maˇ g'a te daꞈ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui chi hk'e te chehˇ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pehˇ le leh ngaˬ hui chi hk'e te chehˇ law k'o, yaꞈ nyi luˬ ve sheˆ ve ngaˬ huiˉ ma g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh a yeˇ uiˍ ve k'oˆ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ huiˉ ma awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ ve law k'o, G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve ngaˬ huiˉ ma g'a tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui caˉ leh ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˍ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e veuˬ le. ve.